Kemudian halaman 24, yaitu pasal yang kelima pada hukuk, yakni kewajiban-kewajiban kepada anak-anak. Nah, jadi orang yang beisi anak ada kewajiban orang tua ke anak, baik itu abah, baik itu mama, baik itu kai, baik itu nini, ada kewajiban lawan anak cucu. Nah, cuma anak itu, ujar ulama, anak itu bagi tiga. Anak tu bagi tiga dulu. Karena kalau kita bepandir anak ini termasuk memandir yang sensitif. Kenapa jadi sensitif? Kaluku ada di antara kita, nggih, nang kada diberi Tuhan anak. Entah. Oleh karena itu, menghibur hati anak tu tiga macam. Yang pertama ada namanya waladu nasabin, anak nasab, anak keturunan, anak darah daging saurang. Itu disebut namanya waladu nasabin, anak nasab. Satu. Oleh karena itu, usahakan mun ada beisi keluarga, inya berumah tangga sudah berapa tahun, yang bagus itu didoaakan, jangan ditanyaakan. Inta, kalau ditanya tuh kayaknya kurang bagus. Pabila beanak nih? Nah, inta, pabila beanak nih? Itu pertanyaan itu nyakiti hati urang. Nggih. Sama ai nang buhan pundukan di belakang ulun nih. Pabila kawin nih, jar. Jangan. Anu yang bagus itu bukan ditanyaakan, didoaakan. Itu yang bagus. Mudahan capat kawin. Amin, jar pundukan. Nah, mudahan capat ulihi momongan, mudahan capat ulihi anak. Itu lebih bagus daripada pabila kawin nih, pabila beanak nih. Nah, itu nekan urang. Jadi oleh karena itu, doa yang bagus bukan bertanya yang bagus. Gitu. Nah, jadi yang pertama anak nasab, waladun nasabin, anak nasab. Ada di antara guru kita, nggih, itu terapi, terapi secara ruqyah, nggih, artinya pian silahkan terapi secara medis, datangi dokter, dokter, ini kayapa anu program hamil supaya beisi, silahkan. Cuma ada terapi ruqyah secara Al-Quran. Apa tuh? Ambil tujuh piring. Tujuh piring. Cuma piringnya piring putih, putih polos sama ini nah. Nah, dinta. Nang langkar teganal nih tahalus. Nggih. Anu putihnya putih susu. Nya ada jua nang putih tambus, putih tarang. Itu hadiah rinso nginta. Nang putih nang kaya ini nah, putih susu kalo. Nah, dinta. Jadi, nah, imbah ada piring tujuh buting, ambil spidol. Nah, tulis surah Maryam, tabarukan lawan Maryam nih. Maryam tuh masya Allah. Kadada siapa menggetuk betianan. Ya Allah, kadada siapa mahumai, ada buahnya. Nah, jadi tulis Bismillahirrahmanirrahim ayat 1 sampai ayat 6. Surah Maryam tah ayat 1 sampai ayat 6. Tujuh piring tah buat ke kantongan plastik supaya jangan bedabu. Nggih, andak di dalam lamari. Nah, napa pulang? Lalu ambil air hujan. Inta, air hujan, air hujan tuh landap. Nggih, karena air itu kan ada dua, ma nazala minas sama lawan ma naba'a minal ard. Banyu yang turun dari langit dan banyu yang keluar dari bumi. Nah, banyu yang turun dari langit itu banyunya mubarakan, itu berkah dari langit tuh asal. Nah, jadi ambil banyu hujan. Apalagi banyu hujannya itu ditanai malam Jumat. Seandainya malam Jumat, sebenarnya bebas ai, yang penting banyu hujan lah. Cuma menanai banyu hujan itu jangan di benturan, di tengah lapang, baimbir, babiskum. Minta, kalau di benturan tu kada apa-apa ai, kalau kok tahi cacak nang gugur, tahi kalalawar taumpat babuat. Nah, dinta. Nah, buat ke dalam botol, bakawan lawan piring tadi. Ampun maaf, setiap bakumpul laki bini, nggih ambil sabuting piring. Tumpahi banyu hujan, minum laki lawan bini. Inta hanyar bakumpul. Guru, bulihlah samalaman tujuh kali, munnya tahan ha? Munnya tahan. Dinta. Nah, dinta. Jadi kena malam Sanayan kah, malam Jumat kah, ambil sabuting sampai tujuh piring. Itu terapi. Guru sudah tuntung, baasa pulang. Boleh. Yang penting jangan putus asa. Nabi Ibrahim kada putus asa, diberi Ismail. Ismail, Isma dengarkan, il doa ulun ya Allah. Ishak, Ishak tu artinya tertawa. Karena orang kada percaya Sarah tu betianan tuha. Ampih haid jadi haid. Nah, itu pang. Yang penting hidup ni jangan putus asa. Nabi Zakaria sama, diberi Tuhan Yahya. Yang penting hidup jangan putus asa. Batu haja beranak unta, Nabi Saleh. Batu beranak unta, mukjizatnya Nabi Saleh. Parut saurang pulang am kada batu. Yang penting hidup ni jangan putus asa. Anu, banyaki beikhtiar, banyaki berdoa lawan Tuhan. Nah, dinta, supaya kita iftikar berhajat lawan Allah. Nya munnya kadada hajat kena kada memaraki Tuhan. Gitu, nah. Nah, jadi satu, waladu nasabin. Yang kedua ada namanya waladu sababin, anak sabab. Waladu sababin. Nah, jadi hidup ni jangan jua bakacil hati, putus asa, kadada beisi katurunan, ya kah? Ada yang kedua yang mahibur hati, namanya waladu nasabin, anak nasab, waladu sababin, anak sabab. Anak sabab tu apa yu? Anak murid. Lajari alif ba ta kaya guru-guru di kampung, ya kah? Malajari parukunan, itu ta. Itu tu anak kita ta, anak kita ta. Itu waladus sabab ngarannya. Mangapa gerang sabab? Karena sabab dengan ilmu, sabab dengan mendidik. Inta. Jadi oleh karena itu, alangkah eloknya bisi anak, bisi cucu. Paling kurang, paling kurang, seandainya kita kada guru mengaji, paling kurang lajari Fatihah barang anak cucu tu. Seandainya kita unjuk ka guru nih, kita sekolahakan inya, cuma tatap kita lajari Fatihah barang. Mengapa gerang jadi dilajari Fatihah? Karena sembahyang kan wajib Fatihah. Setiap inya sembahyang, setiap inya baca Fatihah, 17 rakaat, 17 kali Fatihah sehari semalaman. Kena mengalir pahalanya lawan guru nang melajari Fatihah. Jangan sampai pahala Fatihah tu teka urang kada teka kuitan. Nah, sama itu. Jadi eloknya sama itu. Ulun ada melihat Habib Umar di bandara, ada urang masuk Islam, diirit sidin basahadat, imbah tuntung basahadat diirit sidin baca Fatihah. Sampai waladdallin. Dinta. Sekalipun inya kada hafal, cuma itu pasti berkesan di hati. Mengapa gerang? Ulun dilajari Fatihah setelah mengucap dua kalimat syahadat. Nah, jadi itu luar biasa itu. Jadi anu, waladu sababin ngarannya, walad sabab. Nah, dua. Yang ketiga, yang ketiga, baanak kada, beilmu kada jua, ya kah? Nah, yang ketiga ada nang mahibur hati. Ada namanya waladun mukhladun. Sifat mausuf, waladun mukhlad, anak yang dikekalkan. Apa waladun mukhlad? Harta-harta pian nang pian bausaha, nang pian bagawi, harta itu inggih impakakan di jalan Allah, entah itu masjid, entah itu pesantren, entah itu majelis ilmu, majelis taklim, ya kah? Atau harta itu menulungi anak yatim, inya sakulah sampai alim, itu insya Allah jadi amal jariah. Jadi harta kita nang kita sadakahakan jadi amal jariah itu jadi anak itu tuh waladun mukhlad ngarannya. Gitu. Jadi ulun kada sependapat lawan urang kampung menyambat lawan si Tamanang. Ini kada baanak kan Tamanang, tak manang. Gitu. Lain tak berani, kada wani, tak manang. Tamanang. Apa behimat begawi? Ya malam, ya siang. Ya kah? Siapa nang mawaris? Mendangar itu ampih Tamanang begawi. Nah, itu kata-kata itu salah tuh. Yang langkar itu behimat ja begawi. Mengapa gerang? Anu, duitnya, hartanya, nang saurang malam siang bausaha, nggih, sekalipun kadada anak nasab, kadada anak sabab, harta tu unjuk ke pesantren. Harta tu unjuk ke masjid. Harta tu unjuk ke majelis ilmu. Harta itu gunaakan ke anak yatim nang inya sakulah nuntut ilmu. Mudah-mudahan dengan harta kita, mudahan jadi amal jariah kita. Siapa nang mahauli kita? Kecuali harta nang kita sadakahkan. Itu bukan haul lagi. Setiap hari, setiap waktu mengalir amal ta. Nah, jadi hidup ni jangan putus asa. Jadi sekali lagi, anak itu ada tiga, waladu nasabin, waladu sababin, waladun mukhladun. Pintar. Anak kita, murid kita, harta kita. Ketiganya adalah anak kita. Yang penting hidup jangan putus asa. Nah, kita lihat. Anak adalah buah hati. Buah hati. Pintar. Kalau urang tuha bahari menyambat anak itu ulat kalambu. Ulat kalambu. Kalau guliat-guliat tu nah, ulat kalambu. Gitu. Ada lagi urang bahari nyambat anak itu bebakuan. Darah baku. Mangaji ke banua urang, bulik ke kampung. Jadi jar kuitan, napa nang dibawa toh? Adakah ilmu? Dada bah ai jar. Nang dibawa bebakuan ja. Nih cucu pian. Kada cari ilmu, kada cari bini sakalinya. Nah, kada kawa ai. Juduh leh. Gitu. Lalakiannya urang Tanjung, babiniannya urang Kotabaru. Wah, jauh. Asam di gunung, garam di laut. Laut jauh di bawah uyahnya. Garamnya, asamnya di atas gunung. Cuma ngaran juduh lah. Di mana tatamu? Di Cacapan. Riripi asam buati uyah. Nah, jadi terkadang Martapura ni jadi Cacapan. Itu ta. Urang Tanjung mengaji ke Martapura, urang Kotabaru mengaji ke Martapura. Han, berarti juduhnya ketemu di Martapura. Kada kawa ai ta? Kada kawa ai. Ngaran juduh tah. Juduh. Nah, jadi oleh karena itu, hidup ini yang penting jangan putus asa. Jadi Allah Ta'ala itu bagus haja, apa haja, iradatullah khairun min iradatina. Kahandak Allah itu lebih bagus daripada kahandak kita. Handak kita kawin pang, kahandak kita baanak pang. Cuma ada tuh hikmahnya. Itu ta. Yang penting kita menyangka sama ini balum, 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 balum. Banyak aja contoh nang setahun, 3 tahun, 5 tahun, ada nang sampai 17 tahun, bahkan ada yang sampai 20 tahun berumah tangga, sakalinya diberi Tuhan. Yang penting jangan putus putus asa. Nah, jadi sekali lagi, anak itu buah hati, anak itu ulat kalambu, anak itu bebakuan, jar urang bahari. Bahkan anak itu adalah qurratu ainin, penyejuk hati, pendingin hati si anak nih. Kan gitu. Jadi qurratu ain bagi orang tua bila ia mentarbiyah akhlak mereka dan memberi pelajaran ilmu mereka. Garisi akhlak, garisi pelajaran, garisi tarbiyah, garisi pelajaran. Berarti ilmu dengan adab, ilmu dengan akhlak. Kalau kita ni beakal, beakal ai seberataan. Al insan hayawanun natiq. Manusia itu makhluk yang Tuhan unjuki akal. Paling akalnya itu befungsi atau kada befungsi. Akalnya tu nah beguna atau kada beguna. Nah, kayapa akal nih supaya aktif, jangan pasif? Kayapa akal itu banapaat, ya kah? Jangan sia-sia, bawa nuntut ilmu, didik akhlak nang baik. Nah, jadi ada kewajiban kuitan. Jadi kuitan ini ada kewajiban, kada nang bisa mahajan haja. Kucing gin mahajan. Nggih. Abah beranak, mama beranak. Abah beranak jua. Abah beranak jua. Cuma beranaknya abah itu bentuk nutfah, bentuk air mani. Beranaknya mama itu bentuk janin, bentuk bayi, bentuk kekanakan. Beranaknya abah nyaman. Nah, paham ja tak? Pundukan jangan paham. Beranaknya mama, sakit. Jar urang bahari menghadapi tanah sadapa. Nah, di tete. Cuma untunglah di kitab riwayat tu Jibril tu turun lawan urang nang beranak tu. Memusut jar riwayat tu mulai muha sampai ke ujung batis. Jadi sakit beranak tu dilupaakan Tuhan. Buktinya imbah beranak, beranak pulang. Nah, gitu. Tuhan tu masya Allah. Tuhan tu masya Allah. Gitu. Nah, jadi sama itu tuh lah. Jadi Allah Ta'ala tuh betata, Allah tuh maha adil. Jadi kewajiban kita bukan semata-mata melahirakan anak, ya kah? Semata-mata ada kewajiban kita mendidik anak, melajari ilmu ke anak, ilmu adab, adab lawan ilmu. Akal sudah diunjuk. Karamatul insan salasatun. Karamat manusia ada tiga. Aklun, wa ilmun, wa adabun. Akal, kecerdasan, kepintaran, ilmu, ilmu, baik ilmu dunia, ilmu akhirat, ya kah? Kemudian yang ketiga, adab, budi pekerti. Ini tiga ini karamat, karamat kita, kemuliaan kita. Kita bukan binatang. Nggih, bukan binatang, kita diunjuki Tuhan akal, dengan akal untuk memperdapati ilmu, dengan akal kita beradab. Mudahan anak cucu kita ulamaul amilin, ulamaul hakimin, alim hakim, pintar intelektual, pintar spiritual. Itu nang langkar tu lah. Kada pintar umum aja, kalakuannya masya Allah, akhlaknya masya Allah. Akhlak lawan kuitan, akhlak lawan keluarga, akhlak lawan kawan, lawan guru, lawan jiran, macam-macam. Mudahan anak cucu kita berakhlak. Nah, siapa nang bedidik? Kita, kuitan. Ya kah? Dinta. Nah, jadi oleh karena itu ada kewajiban. Satu, mentarbiyah akhlak lawan anak cucu. Dua, memberi pelajaran ilmu agama lawan anak cucu. Apalagi anak cucu itu adalah rezeki dari Allah. Rezeki dari Allah. Pemberian Allah. Yahabu liman yasya inasan wa yahabu liman yasya az-zukura. Berarti al-walad hibatun minallah. Anak itu pemberian dari Allah. Allah munnya kada memberi, ulun maulah gaya, ampun maaf, biar bidan beranak. Biar bidan. Berapa ikung dah tangan sidin melahirakan urang. Kabilah menyambut kakanakan lahir gitu. Ada bidan minta banyu lawan Guru Anur, minta banyu. Apa anak tujuh? Hanyar. Nah, minta banyu guru. Bidan sidin, bidan, bidan beranak, bidan beranak. Nah, diminta. Ulun guru ai berapa tahun sudah kawin belum dibari. Insya Allah dibari. Yang penting kita sangka baik lawan Tuhan, jangan putus asa. Minta banyu. Bisa tak? Minta. Atau gayanya lagi, atau dokter kandungan. Ada dokter kandungan kada beranakan. Nang beranakan tuh bini sidin. Itu nyata banget itu tak. Jadi munnya Tuhan kada memberi, biar nang dokter kandungan, biar bidan beranak, biar urang sugih. Munnya Tuhan kada memberi, jadi anak tuh dasar berian Tuhan. Terus dasar. Al-walad hibatun minallah. Jadi anak tuh rezeki. Jadi munnya ada urang membuang anak, wah kaya itu terlalu banget gitu tuh. Anak dibuang di ilung, larutnya di sungai. Gitu tuh. Anak buang di kardus, di kotak. Nah, itu kada beakal sama sekali. Anak itu pemberian Tuhan, pemberian Tuhan. Entah. Kadada istilah anak kampang tuh, kadada. Yang kampang tuh kuitannya. Anaknya dada. Nah, gitu teh. Nah, jadi sekali lagi anak itu rezeki dari Allah. Yang kedua, perlu yang kita paham, anak itu adalah kasugihan kita. Baik kasugihan dunia atau kasugihan akhirat. Kalau urang bahasa wayah ini namanya investasi. Ya apa? Investasi kah? Nah, handak jua bahasa laut. Tinggal di darat. Jadi investasi anak itu alahan pada duit. Alahan pada duit. Alahan pada duit. Kalau kita menyuruh anak ampih sekolah, "Nak, ampih sekolah, Nak lah. Abah kada kawa meongkosi." Ai, pian semalam jual tanah. Kaya apa kada? Anu, Nak ai, abah handak betoko. Handak bemodal. Ingatakan, anak itu alahan pada toko. Anak itu alahan pada duit. Al-walad asyraf minal mal. Anak itu lebih mulia daripada harta. Ya kah? Buktinya urang promil bayi tabung berapa puluh juta, berapa ratus juta umpama, asal beisi, asal jadi. Berarti anak lawan duit talarang, talarang anak. Kalau duit jadi investasi, anak maginnya ai. Dunia akhirat nyugihakan. Ada tiga amal jariah, di antaranya wa walidin salihin yad'ullah. Anak yang saleh yang mendoakan kuitannya. Nah, berarti anak itu adalah investasi orang tua. Rezeki dari Allah. Bahkan rezekinya lebih mulia pada harta. Yang kedua, anak itu kasugihan orang tua, kebanggaan orang tua. Dintu. Ulun belum pernah lagi kuitan itu behiri lawan anak. Baik itu iri manurut atau iri marusak, baik itu hasad, baik itu ghibthah. Lagi kuitan tuh bangga. Kuitan tuh bangga. Bangga. Anak tuh nah tapintar pada saurang bangga. Anak tuh taalim pada saurang bangga. Anak tuh tasukses pada saurang bangga. Dada behiri itu dada. Dada behiri. Karena anak tuh ya saurang. Ya kah, anak tuh saurang. Yang ketiga, perlu kita tahu, anak itu adalah cerminan orang tua. Anak itu cerminan orang tua karena al-walad juz'un minal walidi. Al-walad sirrul waladi. Anak itu sir kuitannya, anak itu sir abahnya, sir urang tuanya, anak itu juzu daripada kai datunya. Berarti anak itu ya kita. Menyia-nyiakan anak sama menyia-nyiakan kita. Ya kah? Beuntung anak, beuntung kita. Ampun maaf. Naraka anak bisa jadi neraka kita. Salangkah lagi surga. Gara-gara kada mendidik anak aja selesai. Tatarik ke neraka. Jadi surga anak, surga kita, karena anak memberi syafaat. Nggih, neraka anak pun bisa jadi neraka kita, karena anak itu pun kena bisa nyenuntut kita. Anak nuntut kita, dituntutnya kita kada mendidik, kita kada menyekolahakan, kita kada nyuruh sambayang, kita kada nyuruh nutup aurat. Dituntutnya kena, dituntutnya, dituntutnya. Jadi oleh karena itu, sekali lagi, anak itu adalah cerminan orang tua. Nah, jadi oleh karena itu kita bisi anak ada kewajiban. Firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran surah At-Tahrim ayat 6. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum, peliharalah diri kamu. Waqa yaqi wiqayah, waqa yaqi wiqayatan. Bahwa mauqiyun wajak, bahwa waqin wajaka mauqiyun, qi qi qiya qu qi qu. Jadi qu anfusakum, peliharalah diri-diri kamu. Kayapa memeliharanya? Bil ilmi wal amali. Wiqayatun nafsi tuh. Memelihara diri dari api neraka tuh bil ilmi wal amal. Jadi hidup ini mudahan istiqamah nuntut ilmu. Amin. Dan istiqamah mengaji. Apalagi pensiun jua sudah. Apalagi anak cucu, anak-anak kawinan jua sudah. Ya kah? Anu maulah sangu kita. Jadi qu anfusakum, wiqayatun nafsi bil ilmi wal amali. Tuntut ilmu, mudahan bulik kawa maamalakan. Sekalipun kita kada kawa maamalakan full. Ibaratnya ilmu tuh nah kaya banih, kaya padi, kaya banih. Umpama contoh ilmu tuh seperti padi umpama, semakin tambah ilmu semakin tawadu, semakin berisi. Mudahan ilmu kita manfaat, amin. Bukan tambah ilmu tambah sombong, itu hampa namanya. Hampa, hampa tuh kan kada beisi. Kalau hampa ringan dikatam urang, kada dikatam urang. Hampa barat dikatam urang, cuma dijarang urang makan umpan itik. Munnya tabuat hampa ringan disalukut urang. Nah, dinta kada hakun urang mamabrik. Mamabrik tuh dasar bujur-bujur baras gitu nah, bujur-bujur padi baisi. Nah, jadi ilmu tuh umpama kita ulah kaya banih, kaya padi. Padi itu kan jakatnya usur, sepersepuluh. Sepersepuluh itu munnya ulihi 100 balik jakatnya 10 balik. Sama ai mengaji. Ulihi mengaji 10 lambar. 10 lambar umpama ulihi mengaji. Nah, salambar aja taamalakan, untung sudah. Untung sudah. Barang ai usur sepersepuluh. Gitu tuh. Ulihi 10 baris. Satu, dua, tiga, ampat, lima, 10 baris. Taamalakan sabaris, sambilan barisnya kada tapakai, kada taamalakan. Cuma sabaris tapakai, beuntung sudah nang kita akhir zaman nih. Beuntung sudah. Seandainya kita ulah al ilmu karrus, ilmu itu seperti padi nang wajib kita keluarkan sepersepuluhnya, usur sepersepuluh. Nah, dinta teh. Jadi mudahan hidup beilmu, mudahan kawa maamalakan ilmu. Nya ada jua urang, apa ja behimat-himat mengaji, nang ada haja kada tapakai jar. Itu Abu Hurairah mendengar kalimat itu sidin sarik. Itu kalimat itu sudah ada di zaman sahabat. Nggih. Ada urang fasik, ada urang munafik, ada urang nang kulir baibadah, urang nang katuju maksiat, baucap didangar ulih Abu Hurairah, apa jar bahimat mangaji, nang ada haja kada tapakai. Manambahi nah, manambahi nang kada tapakai. Oh, salah, salah. Jadi ujar Abu Hurairah, cukup ikam kada maamalakan ilmu, cukup ikam maninggalkan majelis ilmu. Ini sebenarnya kita hadir di majelis ilmu nih sudah maamalakan ilmu. Napa garang? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Yang nyuruh hadir ke majelis ilmu kan Nabi kita Muhammad. Munnya kita hadir maamalakan sudah. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu kita berdoa mudah-mudahan berkat hadir di majelis ilmu inilah mudahan hati kita hidup, mudahan ada garak beramal, ada kepingin bangun malam, ada kepingin baca Quran, ada kepingin bakti lawan kuitan, ada kepingin timbulan iradat-iradat tuh timbulan. Iradat. Karena ilmu itu melahirkan iradat. Iradat ini melahirkan amal ibadat. Oleh karena itu tuntut ilmu maka timbul iradat kebaikan, mudahan ditolongi kita kawa menggawi amal ibadah. Munnya kada pernah menuntut ilmu, di mapa ada iradat? Gerak hati itu nah, kepingin hati bangun malam baca Quran, bersadakah macam-macam. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu ilmulah nang membuahakan iradat, gerak hati handak beramal. Jangan tinggalkan ilmu, jangan tinggalkan amal. Itu ngarannya wiqayatun nafsi ngarannya. Yang kedua, wa ahlikum nara, dan pelihara jua anak bini kamu, anak cucu kamu, jagai dari api neraka. Wiqayatul ahli. Nah, di sini ada tafsir, ada perkataan dari Sayyidina Ali. Ujar Sayyidina Ali mentafsirkan qu anfusakum wa ahlikum nara, itu tafsirnya allimuhum wa addibuhum. Allimuhum, beri ilmu mereka. Wa addibuhum, beri adab, beri akhlak, budi pekerti mereka. Nah, jadi ada ilmu, nggih, ada akhlak. Oleh karena itu ada istilah murabi, mursyid. Ada tarbiyah, ada irsyad. Ada tazkiyah, ada wa yu'allihumul kitab wal hikmah. Wa yuzakkihim, ada tazkiyah, tazkiyatun nafsi, karakter nang kada baik. Nah, dinta. Kita alhamdulillah bersyukur majelis ilmu, pesantren, sekolahan. Nggih, alhamdulillah bersyukur kita. Nggih. Nah, cuma kita perlu ada lagi yang kedua, menghidupkan budi pekerti, akhlak. Innama bu'istu mu'alliman. Satu hadis. Hadis yang lain, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Jadi akhlak itu luar biasa. Etika, budi pekerti. Nggih, biar sekolah tinggi, biar betital, munnya akhlak kadada lawan kuitan, kadada lawan anak bini, inggih, anu, ilmunya tuh runtuh. Runtuh. Jadi ilmu tanpa akhlak, ilmunya runtuh. Jadi oleh karena itu, ilmu dengan akhlak ini jangan dipisah. Seperti zahir dengan batin. Kecerdasan intelektual harus, kecerdasan spiritual itu pun harus. Gitu, jadi harus kedua-duanya. Jadi irsyad dengan ilmu, tarbiyah dengan akhlak. Jadi irsyad wa tarbiyah, murabi mursyid. Ya kah? Allimuhum wa addibuhum. Ilmu dengan adab, itu kedua-duanya. Apa ini menyelamatakan daripada api. Kalimatnya naran. Ada ulama tafsir maatii naran itu nakirah. Nakirah itu takmim, takmim itu umum, baik itu naran fid dunya atau naran fil akhirat. Baik api di dunia atau api di akhirat. Api di dunia barangkali apinya maknawi. Jangan sampai anak kelaparan. Ya, jangan sampai anak kada bebaju, kada berumah, gelandangan. Jangan. Jagai anak bini kita supaya jangan inya kelaparan, jangan kada bebaju, ya kah? Itu api jua, karena lapar itu panas parut. Kada bebaju tu panas awak, ya kah? Jadi oleh karena itu jagai anak daripada api, baik api dunia apalagi api negeri akhirat. Nah, inilah pentingnya nggih kita tahu ada kewajiban lawan anak cucu. Itu harus tuh. Tetapi ia jua amanah dari Allah. Nah, jadi amanah tuh, amanah kada gagampangan amanah, bahkan bisa jadi fitnah bagi orang tuanya. Fitnah itu sesuatu yang membawa ke mudarat. Nggih, termasuk membawa ke maksiat, membawa ke api neraka, berarti anak itu fitnah. Bila tiada melaksanakan hak-hak anak. Firman Allah Ta'ala, "Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun." Surah As-Saffat ayat 50. Artinya, maka menghadap sebahagian mereka akan sebahagian, hal mereka menuntut hak-hak mereka. Jadi di negeri akhirat, anak bisa mendatangi ka kuitan, kuitan bisa menuntut ka anak. Bini bisa menuntut ka laki, laki bisa menuntut ke bini. Ya kah? Rakyat bisa menuntut ke pemimpin, ke pejabat. Mengapa gerang? Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun. Inilah hukum manusia alal musyahah. Bida dengan hukum lawan Tuhan, itu musamahah. Tuhan ndak berhajat, makhluk berhajat. Tuhan pemurah, manusia pemalar. Kuitannya gin dipalarakannya, lakinya gin dipalarakannya. Sapalih urang kan bepikir sama ini, kuitan-kuitan barang masuk surga, laki-laki barang masuk surga, araha saurang masuk neraka. Oh, kada mau sama itu. Manusia pemalar. Paling kurang menuntut kurang neraka barang. Itu tuh. Salangkah lagi surga kuitan dikawainya. Bepaling kuitan. Anu, ni anak ikam kah? Bujurkah kada dilajari? Bujurkah kada dididik? Bujurkah kada disuruh sembahyang? Bujurkah kada disuruh menutup aurat? Inggih, ulun sibuk ulun saurang. Jar Tuhan, neraka. Hin, pamalar kalau anak tuh dituntut, dituntut. Itulah hukum manusia syuh, musyahah, fa'ala yufa'ilu mufa'alah. Jadi musyahah, musyahah itu artinya pemalar. Itu manusia. Jadi itulah perbedaan huququllah dengan huququ Bani Adam. Kalau Tuhan musamahah, Tuhan kada behajat pang. Nah, itu. Kalau kita dituntut kuitan, yatasaalun tadi pang, dicarii, dicarii. Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din. Mengapa gerang jadi mencari? Yatasaalun. Handak menuntut hak kena. Mengurangi dosa, mengurangi siksa. Nah, itu tuh di akhirat tuh. Oleh karena itu di dalam Al-Quran ayat lain, al-akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun aduwwun. Kalau ngarannya maulah ka neraka tuh, biar bini, biar anak, biar laki, biar kuitan. Itu aduwwun illal muttaqina. Al-akhilla. Akhilla itu khalil, kekasih. Orang yang kita cintai. Yauma idzin, di hari kiamat. Ba'duhum li ba'din adu. Sebahagian mereka bagi sebagian jadi musuh. Anak musuh kuitan, kuitan jadi musuh anak, ya kah? Anu, bini jadi musuh laki, laki jadi musuh bini. Padahal bahari kita sayang-sayang, kita sanjung-sanjung, kita barii-barii, ternyata di akhirat gara-gara inya kita ka neraka. Aduwwun illa al-muttaqin, kecuali nang kada jadi musuh al-muttaqin, urang-urang yang takwa. Mudahan sarumah tanggaan kita muttaqin. Amin ya Allah. Mudahan anak takwa, mudahan bini takwa, mudahan laki takwa, mudahan abah mama takwa, mudahan sarumah tanggaan dapat hidayah. Amin. Inilah kekasih nang sejati. Mengapa gerang? Dunia dan akhirat. Ini pacar dunia akhirat nih nang lagu Rita Sugiarto. Napa gerang? Lakinya takwa, bininya takwa. Munnya kada takwa kada jadi takwa jua. Nang ilal muttaqin tu nah. Oleh karena itu ujar Sayyidina Ali, keberuntungan seseorang, mudahan kita beruntung. Keberuntungan seseorang itu mempunyai lima orang nang soleh-soleh. Lima buting, mudahan ada di kayah kita. Nomor satu, orang itu beruntung, nomor satu beisi urang tuha saleh salihah. Abah urang saleh, mama salihah. Mar'atus salaf, jahilatun bidunyaha, alimatun bidiniha, idza rabbat rabbat rijalan. Perempuan-perempuan salafus salih bahari, mereka jahil dengan dunianya, cuma alim dengan agamanya. Idza rabbat rabbat rijalan. Munya menggaduh anak, anaknya jadi urang alim berataan. Itu mudahan bebinian kita sama itu, amin. Abah salih, mama salihah. Ya kah? Dinta. Wa kana abuhuma saliha. Gitu teh. Satu. Dua. Yang kedua beisi saudara-saudara nang saleh. Kakak kah? Ading kah? Ini bisa maulah dasanak. Ini di kitab Faraid ngarannya akhun mubarak, bukan akhun masymum. Dasanak yang membawa berkat, bukan dasanak nang membawa kiamat. Jadi saudara salih itu, karena saudara ini bisa menampati abah, Bang, bisa menampati kuitan. Jadi saudara nang salih bisa menjadi keberuntungan bagi dasanak nang lain. Lihat Nabi Yusuf, sekalipun nang dasanak nang lain mantuk, menampar, membuang, meninjak, ternyata ujung-ujungnya jadi urang saleh. Siapa? Saudara-saudara Nabi Yusuf. Itulah biberkati akhin mubarak. Dua. Yang ketiga, keberuntungan seseorang beisi jiran, beisi kawan nang saleh. Abah kada, dasanak kada. Cuma urang ni munnya kaluar rumah, si anak si cucu nih ka masigit, bemaulitan, ketuju nang kebaikan. Ni urang ni insya Allah beruntung. Beisi kawan, beisi jiran nang saleh. Ya kah? Dua. Yang keempat, satu, dua, tiga. Yang keempat beisi istri nang salihah atau beisi laki yang saleh. Nah, ini mempengaruhi jua karena ada kata-kata ulama, dinul jaus muallakun ala dini zaujah. Agama laki terkadang tergantung dengan agama bini, atau kita paling dinul jauzah muallakun ala dinil jaus. Agama bini pun bisa tergantung lawan agama laki. Asalnya bininya kada bakarudung, asalnya bininya kada penyembahyang, asalnya bininya kada bisa bangun malam, asalnya bininya kada rajin baca Quran, asalnya bininya kada bisa membaca Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah, lalu belaki nang wali ngini rajin sembahyang, rajin baca Quran, rajin baamal. Han, al mujawarah muathirah, tajengket, tajengket. Atau beisi bini, beisi bini. Lakinya ngalih ya disambat. Hungang. Nakal, macal. Sakalinya tabini nang bagus. Rupanya nang laki ni supan jua. Bisa wahini betetapihan. Nang hadir gin bisa ai jua. Rajin kuliah subuh, bini manggasaki. Ayu, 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 abahnya, abahnya, ayu, abahnya, abahnya. Bangun abahnya, uma ai. Ditamungasi nang bini sawat. Bisa, bisa, apa kada mustahil bisa. Jadi berkat bini nang saleh tu laki beuntung, atau bini beuntung berkat laki, laki beuntung berkat bini. Yang terakhir, yang kelima, keberuntungan seseorang diisi anak saleh, salehah. Arwah abah ulun bakisah, ada di kampung sidin, sidin kada nyambat urang siapa-siapa. Nggih, sidin itu diisi anak sekolah pesantren. Pesantren. Ke pondok. Nggih. Si anaknya ini munnya bulik kampung libur kayak bulan puasa, jadi imam tarawih, kuliah subuh, pembacaan maghrib isya. Si anaknya nih kan berkat sekolah nih. Abahnya di gardu, dum-duman di tangan, dibaterai di telinga. Itu arwah abah bakisah. Rupanya ada nang baucap, "Ikam ni, jar, anak di langgar babacaan, ikam di gardu, kada mendangar kah anak ikam?" Rupanya tersentuh hati. Imbah itu mahampas kadumduman, nggih, bukan jalan tarus, lain. Mahampas kadudumduman, sidin bataubat, lalu umpat ka langgar, umpat ka masigit. Napa garang? Supan lawan anak. Wahini sidin bagus kalakuan. Ampih kada ngangaruan. Hen, napa yu? Supan lawan anak. Jadi anak ni bisa maulah keberuntungan kita jua. Mudahan anak cucu kita beruntung. Taumpat kita nang beruntung. Nah, kemudian maka oleh karena itu anak-anak terbagi empat menurut Al-Quran. Selagi akan datang, pertemuan akan datang, subuh Senin akan datang, anak terbagi empat menurut Al-Quran. Nah, timbul kita, anak kita yang ke mana? Ke satu, kedua, ketiga, keempat, selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa qasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan kabul hajat dunia akhirat. Amin ya Allah.